Икки саас. Виталий Бианки. Михаил Заболобскай тылбааһа. Кыһынын Ленинградка мин нус-хас сынньанабын. Ол олорон хоруобуйа үрдүгэр барыбыайдар охсуһалларын көрөөт, тулабар туох буоларыгар болҕомтом адьас сэргэхсийэ түһэр. Барабыайдар иирсээннэрэ саас кэлэрин маҥнайгы бэлиэтэ эбээт. Саас иһэрин өссө да атын түгэннэр биллэрэн иһиэхтэрэ. Чыычаах саас кырыата бу дьиҥнээх бэлэх. Ити ырыалар кэлин күнү уруйдуур биир улахан хуорга түмсүөхтэрин иннинэ аан бастаан истии хайдахтаах курдук кэрэний. Саас кэлэриттэн киһи үөрэр. Ол эрээри санаан кэлэҕин. Бэйи, эн олоххор кэлин итинник үөрүүлээх көрсүһүү элбэх буолуо дуо? Арай биирдэ миэхэ маннык дьээбэ санаа көтөн түстэ. Биирдэ эмэ биир эбиискэ сааскы кэми иккиһин көрсөр тоҕо сатамматый? Мин Ийэ дойдум олус киэҥ эбээт. Кини араас уһуктарыгар сыл аайы араас элбэх саас кэлэн ааһар. Кавказка бара сылдьыахха. Олунньу ый бүтэн эрэр. Билигин онно саас саҕаланна. Соҕуруу дойду сааһа кылгас. Баран көрсө түһээт, төннүөм. Кэлэн манна дьыл иккис сааһын Биһиги хотугу бытаан сааспытын көрсүөм. Итинтэн дьылҕабын албынныырга соруннум быһыылаах дии санаан, бэл сирэйим итийдэ. Үлэм быыһыгар сынньанар кыах баар этэ. Онон Туапсеҕа диэри поезка билиэт ыллым, айаннаатым. Уонна үһүс күнүгэр сарсыарда уһуктан көрбүтүм саас. Төһө да тулатааҕы хайалар хаарынан бүрүллэн чаҕылысталлар, Туепсе уулуссатыгар итии сыралҕан түспүт. Оннооҕор быыл көтөр. Сааттарга кыһыл түөстээх, кырыһыабай зябликтар ыллаан чыыбыргаһаллар. Соторутааҕыта көтөн кэлбиттэрэ өтө биллэр. Кинилэр үөрдэригэр биир да тыһы суох. Атыырдар сэниэлээх буоланнар эрдэ күрээбиттэр. Тыһылар хойутуу кэлиэхтэрэ. Бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ. Ол да буоллар мин хойутуур буоллум. Бэрт түргэнник инним диэки. Кылбайа устар Абхазия теплоход үрдүттэн Кавказ кытыллара, куйаара биллибэт киэн далай муора биир улахан хартыына буолан мин иннибинэн аа-дьуо унаарыйар. Төрөөбүт хоту сирбин кытта ситимниир тиһэх эрэлим быстар кутталлаах. Билигин дойду биир уһугар төрөөбөтөх да буолларбын, миэхэ олус күндү сиргэ баарбын. Кытылга Пруссия хотойугар маарынныыр улахан хара көтөрдөр кынаттарын өрө саратан олороллор. Бу биһиэхэ суох көтөрдөр, бакланнар. Киһи күлүөх кыыллара. Долгунтан эрэ ыстанан тахсаллар уонна муораҕа төттөрү түһэллэр. Манныктар оннооҕор Ленинград, Москва зоопаркаларыгар да көрүөҥ суоҕа. Бу дельфиннэр. Оннооҕор теплоходу арыаллааччы үөр хоптолор биһиэннэриттэн уратылар. Тэтэркэй түөстээх кыһыл тумустаах, кыһыл атахтардаах муора холууптара. Теплоход биинтэнэн бириэмэни уонна айанын ааҕан иннин диэки тохтоло суох дьулуруйар да дьулуруйар. Гагра көһүннэ. Киһи сөҕөр хартыыната модун хайалар аппаларыгар өлбөркөй былыттар дьапталҕалара. Чыпчаалларыгар хааранан бүрүллүбүт дьиҥнээх Сибиир тайҕата. Оттон муора кытылыгар оҕо оонньууругар маарынныыр кыраһыабай дьиэлэр. Иннилэригэр пальмалар, кипаристар, эвкалиптар. Уу да, бириэмэ да аа-дьуо, уу чуумпу усталлар. Сухуми. Бу ис киирбэх куоракка биирдэ эрэ сылдьыаҥ эрэ кэрэх. Кэлин эмиэ көрүөххүн баҕарыаҥ. Сухумига хаһан эрэ күһүн сылдьыбыттаахпын. Онон төһө да кылгастык олордорбун, олохтоохтор истэригэр эйэҕэс ыалдьытымсах доҕотторум хаалбыттара. Кинилэри көрсүөхпүн баҕаран Сухумига тохтоотум. Кыһын буолбат сиригэр хантан саас кэлиэй? Уулуссаҕа куйаас, сон да наадата суох. Алексеевскай хапчааҥҥа сырыттым, вир саадын көрдүм, ханна да бар хара чаччыгыныыр ырыата. Бу көмүс тумустаах килэбэчигэс хара чыычаах Арай биһиги хотугу ойуурбут маҕан хатыҥар олорор буоллун. Үрүйэ сэппэрээгэр олорор эҥин араас эриэн өҥнөөх зимородок манна кэлэн өссө киэркэйбит курдук көстөр. Күн ахсын саҥаттан саҥа көтөрдөр үөрдэрэ кэлэн дьиэлэнэн-уоттанан дьоһуннаахтык олохсуйаллар. Тыһы зябликтар эмиэ манналар. Өр өтөр буолуо суоҕа, үөрдэр паараларга арассыахтара. Арай доҕоор, эмискэ хаардаата. Дьиҥнээх хоту дойду хаара уонна өссө тымныйда, силлиэрдэ. Төрүкү олохтоохторо өтөрүнэн маннык буолбутун өйдөөбөттөр. Кулун тутарга маннык хаары, маннык тымныыны. Хаар нөҥүө да күнүгэр ууллубата. Рица рестораҥҥа саҥа аһы, соркуойдаммыт үгүрүөнү астаатылар. Үһүс да күнүгэр хаар сытар, үгүрүө астанар. Куорат бодото кубулуйда, слон атаҕын курдук пальмалар хаарга тураллар. Банааннар тэллэспит сэбирдэхтэрэ хаарга саба баттанан сиргэ санньыспыттар. Моҕой сыл ахсын тириитин устарын курдук хатырыга түһэр. Австралияттан төрүттээх эвкалипт мас сууламмыт мутуктарыгар сахсаччы сытыйбыт тураахтар олороллор уонна симиктик дааҕырҕаһаллар. Ураҕас сэбилэниилээх оҕолор түмсэн хайаҕа ытталлар, мин кинилэри батыһабын. Аара үгүрүөлэри кыаһаанныы иилиммит булчуттары көрсөбүт. Бу улахан харахтаах киэһэҥҥи көтөр, хоту дойдуга дэҥ кэриэтэ көстөр ахсааннаах булт. Маҥнайгы кыраһа түһүүтүн кытары биһигиттэн тэскэлиир. Манна кини кэтит сэбирдэхтээх ойуурдаах хайалар тэллэхтэригэр олохсуйар. Уһун тумсун сымнаҕас сиргэ дьөлө баттаан, үөнү-көйүүрү итигэстээн аһыыр. Киниэхэ хаар өлөргө тэҥ. Хайаҕа халыҥ хаар сытар. Үгүрүөлэр аллараа уулуссаларга, сааттарга киирдилэр. Аһаабакка ырбыттар, сэниэлэрэ эстибит. Оҕолор ураҕаһынан бултууллар. Мин биир эрэ үгүрүөнү быыһаатым. Кини көтөр кыаҕа суох этэ. Илиибэр ыллым, көрбүтүм хаҥас атаҕын ортоку тыҥараҕа мэлигир. Ону көрөн аһынным. Дьиэбэр аҕалан саадка ыыттым, манна хаар ууллубут этэ. Үгүрүөм үс хонон баран түүн барбыт. Хаар уулаатын кытта Сухумига тута сайын буола оҕуста. Маннааҕы чыычаахтар паараларын булса оҕустулар, уонна уйа туттубутунан бардылар. Саас бүттэҕэ ити. Дойдуга төннүөххэ наада. Ленинградка өссө да силлиэ бөрөлүү улуйар. Муус устар бүтүүтэ мин тыаҕа таҕыстым. Бэйэбин кытары соҕуруу дойдуга олохтоох табаарыспын, булчут киһини ыҥырдым. Саас биһиги тыабытыгар үгүрүө сүрдээҕин көтөр. Онон киэн туттуохха да сөп. Бэйэм төрөөбүт дойдубун бултаан мин хайдах эрэ сири түргэн үлүгэрдик эргиччи сүүрэн кэлэн, бэйэбин бэйэм утары көрсө түспүт курдук сананным. Мастарга эмиэ зябликтар саҥараллара иһиллэр. Манна кинилэр өссө да пааралаһа иликтэр. Сэппэрээктэн үгүрүө кугас кутуруга элэс гынна. Соторутааҕыта дойду нөҥүө уһугар көрбүтүм бу иккиһин хатыланан эрэр. Мин ойуур саҕатыгар турдум. Доҕорум миигиттэн 200 миэтэрэ тэйиччи турда. Күн киирдэ. Чыычаахтар ылы-чып бардылар. Билигин маҥнайгы үгүрүө көтүөхтээх этэ, тоҕо эрэ биллибэт. Өссө да сырдык, диэн бэйэбин уоскутуннум. Халлаан ыраас. Бүгүн көтүү хойутуура буолуо. Саас ойуурга бу кэмҥэ киһи дууһата сүрдээҕин долгуйар. Хоту дойду кыраһыабай кыыһа өҥ түүн утуйар уугун көтүтэр. Маҥан хатыҥнар, үрүҥ көмүс умнастаах тэтиҥнэр хайдах эрэ тиллибит курдуктар. Кураайы бэстэр хатыылаах илиилэрин кинилэр диэки ууммуттар. Өссө да ситэ сирэлийэ илик ойуур түгэҕэр кырдьаҕас харыйалар барыһан тураллар. Чаҕылыҥныыр сулустардаах ыраас халлааҥҥа ийэ сир тапталын сылааһа өрө унаарыйар. Маннык түүҥҥэ көтөрдөр утуйбаттар. Сынньалаҥҥа барар күнү саҥата суох атааран баран, кинилэр тулуйбаттар, эмиэ ыллаабытынан бараллар. Харыйа синньигэс салабааларыгар олорон биһиги өрүстээх чаччыгыныырбыт уонна ырыа чыычаахтар ыллыыллар. Сэппэрээккэ хара чыычаах иһиирэр. Төрөөбүт сиригэр субу аҕай көтөн кэлбит кэҕэ ыгылыйбыт куолаһынан этэн чоргуйар. Онуоха эппиэттээн тыһы кэҕэ үөрбүттүү эппиэттиэ диэн тохтоон, иһиллээн көрдө. Суох, тыһы кэҕэлэр өссө да кэлэ иликтэр. Ойуур сэбирдэҕинэн киэркэйдэҕинэ кэлиэхтэрэ. Ханна эрэ атыыр куртуйах имэҥнээхтик куллугуруур, чуһуурар. Мин ити дьикти элбэх саҥаттан биир көтөр саҥатын күүтэбин. Үгүрү симик киһиэхтээх хордургуур, чыыбыргыыр саҥатын. Күн киириэҕиттэн чаас чиэппэрэ ааһыыта атыыр үгүрүөлэр ойуур үрдүнэн төттөрү-таары сыбыытаһар идэлээхтэр. Үгүрүөлэр тыһыларын көрдүүллэр. Дьэ ити аата тардыһыы. Мин маҥнайгы көтөр саҥатын истээри чөрбөйөбүн. Бу туран санаан кэллим. Ааспыт саастарга эмиэ бу курдук бу сиргэ киэһэни быһа турарым. Үрдүбүнэн 15 уһун тумустаах кырыһыабай көтөрдөр ааһар этилэр. Ол аайы саабын өрө күөрэс гыннараат, сыыспатарбын ханнык диэн ытан түптэлиирим. Оттон билигин тоҕо эрэ дьиксинэбин. Быйыл саас туох эрэ буолла. Урукку курдук табыллыбыт көтүү буолар кыаҕа суох быһыылаах. Туох да биллибэт. Онтон эмискэ төһө да сэргэхтик турбутум иһин, хантан эрэ Мин эргиллэ баттаатым уонна табаарыһым үрдүнэн көҕөрөн эрэр киэһэҥҥи халлаан сырдыгар точка саҥа көтөн элээрэн иһэрин көрдүм. Көтөрүм төбөтө отой да суох уонна кутуругунан төттөрү көтөн иһэр курдук. Өйдөөн көрбүтүм, кутуруга диэбитим уһун тумса эбит. Бу иһэн үгүрүөм эмискэ баһа кутуруга суох биир чөмөх буола түстэ да аллараа диэки сурулуу турда. Бу кэнниттэн саа тыаһа дьэ бытарыйда. Биир баар дии санаан өрө тыынным. Көтүү саҕаланнаҕа. Табаарыһым дьиэтигэр бултаах төннөр киһи буолла диэн үөрдүм. Туох да саҕаламмата. Ойуур хараарда, мастар көстүбэт буоллулар. Биир чаас ааста. Үгүрүөлэр биллибэтилэр. Күүтэн туһа суох. Табаарыспын үөгүлээн ыллым. Хайҕаабытын көлөөк дойду эбит. Киһим кыыһырбыт. Биир эрэ көттө дии. Ити сытар. Мин Кавказка кыһын уонунан кылыйар этим. Киһим өлөрбүт үгүрүөтүн биэрдэ. Өйдөөн көрбүтүм хаҥас атаҕын ортоку тыҥалаҕа мэлигир. Этим сааһа дыр гынна. Бу чахчы билимин тыһыынчанан километр ыраах сытар Сухуми куоракка өлөртөн быыһаабыт үгүрүөм буолуо диэн этэр кыаҕым суох. Ол эрээри биһиги хотугу үгүрүөбүт Кавказка кыстыы баран онно олохтоох үгүрүөлэри кытары булкуһарын санаатым. Үгүрүөлэри кыаһаан курдук иириммит Сухуми булчуттарын өйдөөн биэрдим. Баҕар, бу мин киэҥ хотугу ойуурдарым көтөрдөрө Сухуми үрдүнээҕи кэтит сэбирдэхтээх хаара суох тыаларга кыстыыллара буолуо. Буолуон да сөп. Ийэ дойду диэн олус да улахан киэҥ тыл. Сир шаарын төһөтүн кууһан сытарый? Ол эрээри соҕуруу уонна хоту, илин уонна арҕаа биир кэлим хаһаайыстыба. Көтөрдөрү ылан көр. Кыһын соҕуруу үөрүү имири эһиэҥ, саас хоту бултан матыаҥ. 1936 сыл. Виталий Бианки.